Abu Ibrahim nyoe murid Abon Asid di Babussalam, di Labuhan Haji tadi. Sehingga Abu Ibrahim neuikot Abon Asid keudeh u Samalanga. Karena dayah Lamno nyan alumni Samalanga jih. Karena Abu Ibrahim merupakan aneuk murid Abon Al-Asid, neupuwoe keunan u Samalanga lom. Jadi sinan keuh Abu Ibrahim neujak keudeh u Padang, bak Umi Padang, Umi Abuya, neubeulajar ileumèe biografi ataupun ileumèe falsafah, sehingga neuwoe lah Abu Ibrahim neupeudong dayah. Nyan keuh Abati pribadi meuteumèe beuet langsung keupada muridnya secara langsung Abuya Mutawalli. Hikmah bagi Abati. Bagi geutanyoe santri, luar biasa hikmah jih. Meunyo tajak u dayah Caleue, geutanyoe teumasok alumni sinan. Meunyo tajak u dayah Mudi, hai cit ka Abati cit ka sinan awai. Tajak u dayah Lamno, oh ka luar biasa nyoe cit habéh bak beutimang. Hai contoh jih lagèe Teungku Riki tahun ho geujak. Geuatasnamakan nama Abati. Jadi geutanyoe ateueh nama santri mangat bak tatamong. Oh pat neujak beuet bak Abati, soe hana turi Abati. Apalagi Aba Asnawi, luar biasa Abi Dahro. Nyoe mandum neuturi nyang namanya Teungku Muhammad Ilyas nyang sering geutanyoe seubut Abati. Óh lheueh di Banda Aceh, singkat cerita 2004. Nyoe mantong trép, hana peue bot-bot. 2004, neumeukeuluwarga lah Abati deungon Umi geutanyoe. Óh lheueh neumeukeuluwarga, Abati na neubalek u Banda Aceh lé siat. Óh lheueh nyan, thon 2005, barô Abati woe pimpin dayah Mahmudiyah Batée. Thon 2005, nyan Abati barô neuwoe keudeh u Masjid Batée untuk neupimpin dayah Mahmudiyah Batée. Masa Abati jak ka na lôn disinan. Lôn jak beuet u Mahmudiyah Batée glah 6 SD. Jadi watée geujak Abati keunan sibagai pimpinan, teumasok lôn salah sidroe ureuëng nyang teurimong Abati. Sehingga awai Mahmudiyah Batée hana ujian, dudoe watée ka na Abati ka na ujian. Awai Mahmudiyah Batée hana muhadharah, watée ka na Abati ka na muhadharah. Awai Mahmudiyah Batée hana ceudah ceureumat, hana perlombaan, watée neuwoe Abati ka na perlombaan. Awai hana neutôp pintoe, pintoe rot, maka watée neuwoe Abati ka neupeugét peuraturan sehingga na magun disinan. Makanya wahai ureuëng syiek lôn, lôn jeuet peugah haba nyoe, lôn ék rata masjid khutbah, nyan wahai ureuëng syiek lôn, beureukat gurée lôn Abati neudidik lôn di Masjid Batée untuk pintar dalam berbicara. Insya Allah wahai ureuëng syiek lôn, ilôn han akan pribadi lôn beuh, han akan teulupa nyang namanya Abati. Hai ureuëng droen lagée nyan cit, bék neupeutuwoe-tuwoe droeneuh. Meunyoe peutuwoe-tuwoe droeneuh, nyan uroe kiamat singoh ka jadeh neudong i likot Abu Lahab. Naudzubillah, wahai ureuëng syiek lôn. Sehingga neupimpin dayah Mahmudiyah lé Abati 3 thon, leubeh kureueng 3 thon. Teuseureh dalam até Abati, dayah Mahmudiyah Batée nyoe na Teungku Abang Moris, na Teungku Tu, ha, aneuk abu aneuk droe geuh. Jadi, han mungkin lah dalam saboh dayah dua boh pimpinan. Jadi, apa salahnya untuk membangkitkan ilmu Allah Subhanahu wa Ta'ala? Wa bil ilmi hayatul Islam, nyan tujuan Abati. Deungon ileumé udeb Islam, wa bil jahili mautul Islam, deungon jahé maté Islam. Kadang-kadang ureuëng payah linteung han mungken neujak keudeh jiôh, neupeudeb ileumé oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala disinoe meulalui Abati, sehingga ureuëng payah linteung, ureuëng meulasah alue, ka mungken neujak keunoe untuk neununtut ileumé. Nyan, wahai ureuëng syiek lôn, tujuan Abati minah sideh. Kareuna sideh na Teungku Abang, Teungku Abang Moris, dan na Teungku Tu lom nyang ka neujak beuet keudeh bak Walid Nuh. Jadi Abati disinoe na Teungku Habibi, ha, na Teungku Miftah, na Ummi. Nyan tujuan Abati sipeue neupinah daripada Mahmudiyah Batée, yaitu wabil ilmi hayatul Islam. Deungon ileumé yakinkanlah udeb Islam, wabil jahili mautul Islam, deungon jahé maté Islam. Thon 2009, Abati neupeudong dayah nyoe, peurmulaan peumbangunan 2009. Nyan na peureunah lôn, roh lôn jak koh kayée keudeh u Crung. Ha, u Crung lam glé nyan. Nyan lôn eu keuramat Abati seucara langsong. Nyoe kon ata lôn teumé beuh. Nyoe ata lôn eu seucara langsong. Bak pineung, ha, kareuna bilék jih awai bak pineung mandum, lheueh pajan ka ubah kayée, ha, bak pineung mandum, ha. Awai bak pineung jak koh keudeh u Crueng. Jadi watée geukoh, lhée soe koh ka tuwoe lôn, hana jak Teungku Bileue nyan, Teungku Rizah pih na sang, ka tuwoe lôn, karena ka trép that ka. Jadi paih geukoh, bak pineung nyan memang sasaran rot ateueh pati. Cit ateueh pati sasaran, bak adat han mungken roh laén, teutapi Allah berkehendak laén. Deungon seubab karamat Abati, bak pineung disé roh laén wahai ureuëng syik lôn. Nyan nyang seucara langsong lôn eu keuramat Abati. Beda lom nyang tateumé di Lamno. Di Lamno, Abati watée neuseumeubeuet, dewan guru neuyuem gaki. Hai neuseumeubeuet beutôi-beutôi glah-glah nam ka jeuet keu dewan guru kan, mantong mukadimah. Gohlom jeuet keu dewan guru nyang asli, mantong mukadimah. Bacut teuk jeuet keu dewan guru. Jadi teungoh neuseumeubeuet Abati, dewan guru nyan na nyang glah nam nyang geuleueng gaki. Nyang geuleueng gaki keu Abati. Geukheun lé gobnyan, "Peue peugah keuramat-keuramat droe mantong manyak aku. Seumeubeuet mantong muda peugah keuramat-keuramat droe aku." Jadi Abati neuiem mantong. Jadi paih neujak u glé, na neueu saboh sibén. Nyang sibén nyan ka leumoh. Takheun laju ka jeuet na doa lah, miseullah teuma manusia, ka teungoh na doa. Jadi neucok ié lé Abati neurajah, neubi bak sibén nyan. Sehingga alhamdulillah deungon izin Allah, meulalui tangan Abati, meulalui mulut Abati, sibén nyan puléh. Nyan ngon geuh ataupun murit nyang geuseumeubeuet meunoe teukeujot geuh. Dan sibén nyan watée di neuplueng han jipeulikot Abati. Nyoe riwayat nyang sahih beuh. Ha, riwayat sahih nyoe, nyoe hana dhaif, sahih riwayat nyoe. Sehingga sibén nyan teuh watée ka jiôh barô jipeulikot Abati. Nyan sibén. Nyan sibén. Man geutanyoe? Ha, sibén na. Bèk teuk geutanyoe ka. Ha, meunyoe kheun dalam Al-Quran, "Ulaika kal an'am." Mereka itu seperti binatang. Soe seperti binatang? Orang-orang yang tidak tahu terhadap guru-gurunya. Tanyoe meunoe, kadang-kadang bèk takheun ilèe keu Abati. Ha, keu aneuk Abati kadang takheun meunan kapeue. Tafitnah luar biasa. Hana peucap pih. Cap na, stempel hana. Peugah lé meulikot, lheueh peue peugah hom nyan. Jih ureueng nyang ka meuninggai, hana peugah-peugah lé, apalagi nyang gurèe teuh. Tapeugah kureueng biasa, 10 meuseu geubi dosa, seandainya 10 geubi dosa. Tapeugah keupada ureueng nyang meuileumèe, nyan luar biasa neubi dosa, meulipat ganda neubi dosa oleh Allah Subhanahu wa Taala. Makanya, wahai ureueng syik lôn, binatang sendiri tahu itu orang yang berkat, itu orang yang keramat, itu orang menjadi kekasih Allah. Geutanyoe manusia, wahai ureueng syik lôn. Makanya, meunyoe taboh contoh, asèe ataupun leumo, itu peue nyan dipeubinasa. Contoh tapeugah laju. Na tapeuduek taron di dalam glé ataupun kontak di dalam glé. Nyoe teukeudi jiteupeue lé bui bahwa nyan dapat dipeukontak, diminah bui nyan. Hai tajô. Meunan cit kaméng, meuseu tapeuduek naleueng, di ateueh naleueng tapeuduek seng. Tayue jak kaméng, tayue pajoh. Hai pajoh, pakon? Karena dia tahu itu dapat membinasakan dirinya. Tapi meunyoe manusia, wahai ureueng syik lôn, itu peue? Main chip nyoe sunat. Hareuem. Lakèe meu'ah beuh, kon lôn peugah-peugah meulikot beuh. Ha, kon lôn peugah meukeue-keue, hai nyoe ileumèe bagi geutanyoe kan. Nyoe pemberitahuan beuh, pemberitahuan bacut. Nyoe selaku amanah daripada gurèe lôn. Meunyoe teukeudi nyang teupèh-teupèh lôn lakèe meu'ah beurayek that nyoe. Ha, karena amar ma'ruf nahi mungkar ka han mungken tapeugah deungon buet, ka han mungken tapeubuet deungon buet, tapeugah deungon suara. Ka han mungken tapeugah deungon suara, di dalam hati geutanyoe bèk rida di ateueh buet nyang mungkar nyan. Meu'en chip nyan para ketua MPU, ulama di Aceh ka neufatwa bahwa chip itu haram. Sigoe teuk lôn ulang, ban teupèh-teupèh goe mau lôn peugah. Meu'en chip, chip, atau deungon shop ka jeuet chip, nyan merupakan ketua MPU sendiri, ulama Abu Tumin neuundang, Abu Mudi neuundang, Abu Kutakrung neuundang, mandum-mandum ulama meusaho di Banda Aceh untuk memfatwakan bahwa chip itu haram. Teuma peue peungaroh jih? Peungaroh jih, Ada dua pendapat. Yang pertama, pendapat yang pertama mengatakan itu dosa kecil. Pendapat yang kedua mengatakan itu dosa besar. Meunyoe dosa besar, wahai ureuëng syik lôn, sigoe neupeubuet nyan fasek. Ban ka fasek neupeunikah aneuëk neuh, nyan nikah han sah. Sama deungon neupeuzina aneuëk neuh. Seandainya tapeugah syiek nyan dosa ubit, berkekalan di ateueh dosa nyang ubit, nyoe meurupakan fasek. Ureuëng nyang fasek, peunikah aneuëk, peunikah adék, nyan hana sah. Pakon? Karena nyang peunikah nyan fasek, han sép dalam rukon nikah. Nyoe mungken meunyoe na Abati akan neusampaikan cit. Tujuan jih hana lôn pengen peugah nyoe, karena le teupeu. Meunyoe daerah gob, nyoe daerah Tansi lôn jak. Perangkat desa meu'en chip, nyan leubeh aneh. Teuduek, Pak Geuchik saboh. Ketua pemuda saboh. Teungku imum sidroe, abéh pih desa. Ya Allah, Tuhanku, perangkat desa meu'en chip. Na nyang lôn eu sendiri, nyoe ka ta lôn deungoe-deungoe beuh. Na lôn eu sendiri nyoe. Aneuëk ngon yah meu'en chip. Nyan ban. Malam hana éh ha. Blah noe kama aneuëk, blah deh kama aneuëk, blah noe kama aneuëk, blah deh kama yah. Oh gam, na leubeh wabé. Ya Allah, Tuhanku. Ngon aneuëk. Naudzubillah. Kiban lé hai daerah geutanyoe hana, meunyoe na sa dua lhée peuet limong nam tujoh lapan beh. Hai lakée doa keu bék na. Peungaroh that nyan wahai ureuëng chik lôn, neuböh keudeh nyan na. Hai lôn ku download mantong, meu'en geugalak-galak. Nyang beureuséh kon lagée geutanyoe tatagun kuah. Geuboh sibui, hai kuboh mantong, hana kupajoh, geugalak-galak. Hareuem jih. Nah, wahai, pane peugah apa? Memang beungéh-beungéh. Hai nyoe lôn lakée meuáh, lupa-lupa lôn lakée meuáh, beuh, lôn peugah bak nyoe. Ha, karena nyan binatang diteupeue sesuatu yang dapat membinasakan han dipajoh. Geutanyoe manusia. Iteupeue sumen nyan hareuem, tapi tu'oh pajoh diolah. Sumen teutrok lam pruet, han kreueh. Ha, encer deh. Jalan aspal, meunyoe trok lam pruet na, iteupeue nyan binasa, tapi tu'oh pajoh. Oh, bukan tinggai kipai pajoh. Tutu, busoe nyang lheueh mete, trok keunoe lam pruet cit. Ka encer laju lé kibai pajoh. Nyan aneh cit na. Nyan geutanyoe manusia. Makanya, geutanyoe manusia leubeh sesat daripada binatang. Naudzubillah, wahai ureuëng chik lôn. Geutanyoe nyang ka troh keunoe tameudoa bak Allah Subhanahu wa Taala. Bék sampai kal an'am lagée binatang. Nyoe lôn lakée meuáh nyang leubeh-leubeh, bang, kana peugah. Han tapeugah biah na mangat. Han tapeugah biah na mangat. Ka keuh lôn peugah na, peugah laju deh. Thon 2010, kembali kepada hikayah. Thon 2010, berdirinya Dayah Abati. Lôn teubiet di Masjid Mahmudiah Batée thon 2010 cit, meusigoe ngon didong dayah nyoe. Abati neupeudong dayah nyoe, lôn jak keudeh u Dayah Kuta Krueng. Teutapi dalam peumbantuan nyoe lôn hana seubeurapa. Leubeh hayu ureuëng nyoe lom dalam geubantu neupeudong Dayah Budi Al Aziz. Nyoe meurupakan keubanggaan Abati. Abati, wahai ureuëng chik lôn, saboh kata-kata, rela tubuhnya seungsara demi membanggakan, demi membangunkan dayah nyang menjadi beukal, nyang menjadi aset bagi geutanyoe untuk tawoe u nanggroe akhirat. Abati. Demi keu geutanyoe mandum-mandum nyoe rela tuboh neuh seungsara. Teutapi nyang lôn salut daripada Abati tidak mengeluh. Makanya, wahai ureuëng chik lôn, hana salah Abati al ulamaul warasatul anbiya. Nabi watée neujak u nanggroe Taif. Awak nanggroe Taif, wahai ureuëng chik lôn, persis lagée awak Kuta Krueng awai, Kudullah. Ha, nanggroe Taif. Ha, awak Kuta Krueng awai lagée nyan cit watée neuwoe Abu Kuta Krueng. Nanggroe Taif watée trok Nabi keunan ngon Zaid bin Arifah, dirom lé awak Taif, dirom ngon ék unta, dirom deungon busoe, dirom deungon kata-kata, dirom deungon kapeue dirom Nabi, sehingga para malaikat neukheun bak watée nyan, "Mud yadaika ila sama, ya Rasulullah, angkatkan tanganmu kepada langit, supaya kamoe cok deungon izin Allah gunong Taif, kamoe tiek u ateueh utak, hana adab sagai ngon droeneuh, ya Rasulullah." Teutapi wahai ureuëng chik lôn, Nabi neujaweueb, "La, fa innahum qaumun la ya'lamun." Bék, wahai para malaikat, bahwa sungguh mereka tidak tahu bahwa aku ini seorang nabi. Sehingga dalam mulut Nabi keluar dengan kata-kata, "Ilahi, ila man takiluni, ya Allah, ya Tuhan lôn, ho nyang akan neuba lôn lom, ya Allah? Am ila qaribin fayu'dzini, peu kheueh bak teumpat nyang leubeh toe, watée trok bak teumpat nyan lôn disakiti lom? Am ila ba'idin fayu'limuni, ataupun bak teumpat nyang jiôh, lôn watée troh keunan dirhom lom? Ana radin, ya Allah. Ana radin ma lam taghdab alayya. Seulama Droeneuh, ya Allah, hana beungéh keupada lôn, meunan kheueh Abati, wahai ureuëng syik lôn. Seulama neuseumeubeuet balée jih awai, Abati dalam keuadaan sakét tanpa meungeuluh. Hana Abati, hana neubalah lom, hana beungéh lom. Makanya kepada ureuëng-ureuëng nyang benci kepada Abati, kepada ureuëng-ureuëng nyang pengen Abati nyang lagée nyan, kepada ureuëng-ureuëng nyang pengen dayah nyoe beumaté, yakinkanlah, wahai ureuëng syik lôn, ureuëng droeneuh meunyoe lagée nyan han dapat neutamong keu dalam syeuruga. Salasatun la yadkhulul jannah, na lhée droe ureuëng nyoe han dapat tamong keu dalam syeuruga. Wa in shalla, walaupun na geuseumahyang, wa in shama, walaupun na geupuasa, wa in zakka, walaupun na geuboh zakeuet, wa in hajja, walaupun na geujak u haji, teutab han tamong syeuruga meunyoe teukeudi na lhée boh nyoe, wahai ureuëng syik lôn. Makanya, ureuëng droeneuh nyang lakukan sesuatu kepada Abati, yakinkanlah, Abati hana beungéh neuh, Abati hana tupéh neuh, hana ingin neubalah. Malah ureuëng droeneuh sadarkanlah, Abati ka geupeumeu'ah, teutapi ureuëng droeneuh beusadar diri, lakée meu'ah, lakée amphon bak Allah Subhanahu wa Taala, supaya di uroe keulak singoh bék neudong di likot Abu Lahab, bék neudong di likot Fir'aun, bék neudong di likot Abu Jahai, teutapi tadong di beulakang Nabiyina, Habibina, Ashabina, para ulamaina, barô geutanyoe untuk tatamong keupada syeuruga Allah Subhanahu wa Taala. Toh teuma lhée droe ureuëng nyoe nyang han tamong syeuruga, wa in shalla, wa in shama, wa in zakka, wa in hajja. Nyang peurtama, ar-rajulu la yuhibbu ilma wa ahli. Ureuëng agam, meunyoe geupeugah ureuëng agam lam kitab, roh-roh ureuëng inong. Karena dalam Al-Qur'an, "Ar-rijalu qawwamu 'alan nisa." Berarti ureuëng inong di bawah pimpinan ureuëng agam. Ureuëng-ureuëng agam nyang hana cinta keupada iéleumé. Meunyoe awai-awai, inoe alhamdulillah that meunyoe di dayah, rata-rata dayah ka peunoh. Dayah Kuta Krueng ka peunoh, dayah Mudi Mesra ka peunoh, dayah Seulimeum ka peunoh, dayah Hajah Caleue ka peunoh. Teutapi meunyoe awai, wahai ureuëng syik lôn, sering kata-kata neupeuteubiet lé ureuëng awai, jak beuet hana masa depan. Keupeue jak beuet? Hai nyang mita iéleumé. Keupeue iéleumé nyan na tabloe breueh keuh? Keupeue lé gobnyan bloe breueh lé ngon iéleumé? Bék aneh bék, bloe breueh ngon péng. Teutapi yakinkanlah, dengan ilmu yajlibul fulus. Iéleumé nyoe dapat ditarék fulus. Teutapi bék tayakin iéleumé nyoe untuk tacok fulus. Yakinkanlah, dengan kita punya ilmu, fulus akan troh. Ham teuh neu umi. Ban moto ka na saboh. Toko ka na lom kan. Insya Allah ukeue kadang lôn. Ka hai lôn bloe moto, ya, moto atom tu. Hai moto cit, meutamah idafah sagai moto atom. Tapi yakinkanlah, lôn yakin, meunyoe lôn takzim keupada Abati, lôn takzim keupada gurée-gurée lôn, seulalu lôn meudoa keupada gurée lôn, insya Allah, wahai ureuëng syik lôn, iéleumé geutanyoe akan beureukat. Dan cinta, hana cinta keupada ahli iéleumé. Teuta eu teungku, bang, aneh ju hi, ya. Aneh ju, karena teungku nyoe kan dalam hadis neupeugah ghuraba, ureuëng-ureuëng aneh. Pakai kupiah, pakai ija krong, pakai ija dedak, jak ngon honda, meunan hana peucak piôh, hok buta-buta nyang na, nyang na geuteupeue meudoa, teuga geubaca Yasin ureuëng dayah, teuga ureuëng meuninggai lom. Ha, buet-buet that-that aneh, teutapi yakinkanlah, Nabi neupeugah nyang keu ureuëng aneh nyan bak akhé zameun singoh nyang bahagia. Makanya, wahai ureuëng syik lôn, ureuëng droeneuh, lôn, geutanyoe mandum-mandum beucinta keupada ahli iéleumé, apalagi ahli iéleumé nyan peureunah neupeurunoe geutanyoe. Bék meunoe geutanyoe na. Watée ka tateungoh lam mon, ka tapok ureuëng peuteungoh. Bék meunan, hana göt. Watée ka tajak u dayah laén, ka peubrok dayah droe. Dayah nyan jibaca Quran. Alah, tuha hai, dan tangkah yue dak. Nyan aneh, ha? Oh, dayah jih teupeue-teupeue. Awai deh iteupeue Al-Quran bak dayah nyoe. Iteupeue kitab bak dayah nyoe. Iteupeue matan takrib bak dayah nyoe. Dibeuet awai bak dayah nyoe. Ijak dayah rayeuk kadang-kadang ka jeuet macam bahli kadang. Ataupun ka jeuet teumeu mahli. Nyan yakinkanlah, dasar ilmumu itu daripada dayah ini, bukan daripada dayah itu. Dan saboh kisah, nyoe kisah nyata lôn peugah. Hana watée lé. Kok hana watée. Nyoe kisah nyata lôn peugah. Na dua droe ureuëng jak beuet bak saboh dayah, nyoe kisah nyata nyang lôn alami, na peue kheun na teu-eu seundiri. Malah inoe ureuëng nyan ka meunan-meunan. Na dua droe ureuëng, bék lôn peugah dayah. Jadi dua geuh nyan awai geumeurunoe bak Alif Ba. I rumoh, i gampông geuh sapat geumeurunoe Alif Ba. Sehingga neujak u dayah luwa, ka hayeue geuh. Luar biasa ka malem geuh. Matan takrib nyan ka, luwa ulée matan takrib lam kitab mak. Mahli nyan luar biasa geubaca. Teutapi tawoe gampông si A dikheun bak si B. Hai, tajak bak gurée yak, nyoe uroe raya. Ban hai ta'azim keudeh, ta Malaysia keudeh, tapeugah haba ngon gurée. Ikheun lé si B nyoe. Hai, peue tajak bak gobnyan? Ka carông lôn inong ngon gobnyan. Gobnyan nyang jeuet Quran tok, ilôn. Mahli, kupluek nyan. Malah-malah kitab ka lhée boh kupluek. Hayeue berarti, hayeue. Jaklah A nyoe bak gurée. Watée troh bak gurée, geutanyong lé gurée, ka aneuk murit geupeue hana teuingat lé. Teuingat geuh. Kheun lé gurée, "Hai, si B jih ho ka?" "Uma gurée, nyoe gurée mi lôn peugah hana mangat jih, mi hana peugah pih. Meubreueng-breueng lam ulée lôn, meunoe gurée geupeugah lé gobnyan. Peugah gobnyan ka carông geuh hana geujak lé. Droeneuh gurée nyang jeuet Al-Quran lé gobnyan." Ah, meunyoe meunan amanah lagée keu jih. Al-Quran nyang dimeurunoe bak lôn jameun, nyan lôn cabot mandum. Sehingga woe lah. A nyoe bak si B peugah, "Hai, amanah gurée keu droeneuh, Al-Quran nyang geupeurunoe jameun lé gurée teuh, nyan ka geucabot lé bak droeneuh." Sehingga teungku nyan balek u dayah lé. Teuh geubaca kitab hanjeuet lé. Karena lam kitab Alif Ba meutuléh, ha. Maka geuthon, dalam kitab Matan Takrib Alif Ba meutuléh. Dalam peue-peue kitab Tuhfah Alif Ba meutuléh. Ka geucabot Alif Ba, peue neuh baca lom? Oh, ayo. Makanya, wahai ureuëng syik lôn, kalau pribadi saya, orang bertanya, siapa mulia, guru nyang peurunoe geutanyoe Matan Takrib, nyang peurunoe geutanyoe Mahli, atau nyang peurunoe geutanyoe Tuhfah? Bukan, tetapi guru nyang pernah peurunoe geutanyoe Al-Quran. Deungon Al-Quran nyoe kheueh, wahai ureuëng syik lôn, jeuet tabaca Matan Takrib, jeuet tabaca Bajuri, jeuet tabaca I'anah, jeuet tabaca Tuhfah. Meunyoe teukeudi Al-Quran han jeuet, jangan coba-coba untuk tamat kitab Matan Takrib. Dan wahai ureuëng syik lôn nyang keubang ka teulat na, poh dua lé. Poh dua. Poh dua. Poh 10. Oh, poh dua piôh lé. Nyoe ka hana mangat lé perasaan.